Nom Phaj, koj tuaj los? Tuaj, nyob xwb los? Nyob. Ib lub thij no ces no ces no koj no. Os, cav los nram no mas. Me muam Maiv Puv, koj paub hnub no kuv tuaj dab tsi na? Es leej twg niam paub na? Hnub no ces kuv tuaj hais koj yuav kuv na, vim koj lub neej poj ntsuam, kuv lub neej yawg ntsuag, wb lub neej zoo ib yam nkaus. Ces wb sib yuav wb thiaj paub txog txoj kev hais tias wb ntshaw dab tsi, wb xav tau thiaj tau. Thiab tsis tas no, koj tus tub na, thaum tiav hluas lawm yuav yog tus txiv coj mus nrhiav poj niam thiab tsa cuab tsa yim rau koj tus tub. Ab, Nom Phaj, yeej los yog li koj hais kawg mas. Tab sis twb laus laus lawm es kuv tsis xav mus ua ib zaug nyab tshiab los. No, tsis yog li koj hais os. Laus qhov twg na, wb lam laus ces laim daim tawv xwb na, wb lub siab tseem hluas hluas li hnub nyoog 18 xyoo xwb na. Yog wb sib tau zoo li lub tsheb wb txawm khiav tuaj mus tus lej xum xum xwb na. Es koj hais tias laus dab tsi na, cia li ua li kuv hais xwb na. Maiv Puv, koj paub kuv hlub koj na. Ua, es koj niam hlub kuv npaum koj ntag. Maiv Puv, I love you more than I can say. Kuv twb tsis niam to taub koj lo niag lus ntawm koj as, xyov koj hais koj dab tsi na. Kuv tias kuv hlub koj tshaj li qhov kuv xav tau na. Zoo li Tub Lis Vam Khwb zaj nkauj na. Nom Phaj, thov koj muab lub sij hawm rau kuv tso yog. Ib tug laus laus li no tseem muab lub sij hawm cas na, yuav li kuv hais xwb os. Ua li mas yom, es koj hlub hlub kuv os. Hlub xwb los mas. Txhob hais tias hlub ob hnub xwb tseem sim muab tso kuv pov tseg mas. Ntshe kuv rov qab txom nyem li qub thiab mas tsis tau kiag li ntag na. Kuv twb tsis muaj ib tug tom tsev cas kuv tsis hlub koj na, yeej hlub xwb los mas. Yog li ntawd mas koj hlub kuv na. Tes teb no mas qab tiag tiag koj txiv, rau rau siab tuaj dob. Koj niam, kuv tsis xav dob nplej li os. Cas na, rau rau siab dob. Yog tab sis mas rau rau siab dob, hnub puav ces tas no mas. Koj niam, kuv nug koj, koj txhob xav cas os. Koj nrog kuv ua neej txog tav no, kuv zoo dua los koj niag qub txiv zoo dua na? Ab, koj txiv, txhob nug tej koj, tsum kiag lauj. Tsam ib ntsis ho muaj teeb meem ces ho ua tsis tsheej teb os tsum. Teeb meem cas na, es koj thiab kuv thiab yuav muaj teeb meem cas? Tej lus ntawd tej lus chawj lus chim xwb na, ib ntsis ces ho ua tsis tsheej teb thiab. Es koj thiab kuv thiab tsis tsheej teb cas na? Tsev tsis mloog tej txiv hais tej teb tug fab tag npaum no lauj. Es kuv hais qhov twg koj yuav tsum mloog na, koj yog kuv tus poj niam na. Ces zoo mas, zoo dua tiag los los yog nws zoo dua los yog cas? Koj xav paub li. Kuv xav paub lawm as. Es yog kuv hais no koj puas chim na? Tsis chim mas. Tiag tiag li ntag. Hais los. Muab hais los mas koj kuj zoo thiab mas, tab sis nws kuj tseem zoo me ntsis koj thiab. Nws txawj hais lus thiab nws siab ntev zog koj. Kuv zoo thiab siab lus thiab. Es kuv ntaus koj heev, ua cas koj tsis nug kuv a? Koj nug kuv nyob tsis thiab? Kuv twb hais tias ntshai tsam npog tau kom txhob nug ne. Ntshai nrog nws ua teb kiag li os. Ntshai nrog nws ua teb kiag li os. Koj yuav los ua teb los koj yuav khiav na? Ua li. Nab Phaj, koj mas phem tshaj li tiag. Kuv ua li cas kuj tsis zoo, ua li cas kuj txhaum koj tag li na. Ua li cas kuj tsis zoo, ua li cas kuj tsis zoo. Ua cas koj yuav phem tag npaum li koj? Yog ua niam txiv tsaus ntuj tag npaum li no tseem yuav sib yuav ua dab tsi no? Sib sawv yuav tsum sib hlub sib pab los pob. Es cas koj yuav mus phem tag npaum li koj? Koj tsis nco qab koj tej lus ni, I love you, I love you li los? Kuv tsis nco ua teb li os. Ntsej muag xuas. Ntsej muag. Tub, peb faj lam sib tawb xwb mas. Koj puas rov qab los dob nplej na? Tub, peb faj lam sib tawb xwb nyiam npau cuag no lawm no has. Cas tshuav yus ib leeg dob nplej thiab. Tub, saib quaj quaj los sawv ua cas? Mob kuv taub hau li os txiv. Hab tiag na. Mob tej taub hau no mob ib ce luj ntsuav li os. Mob tej taub hau no, mob tej ce tej leeg tej no, mob tag li no. Mob tej taub hau no tej leeg tej no. Yus kaj ntug ces luag mab dos hais tias tej a kam txias txias no yuav pauv mus rau hnub tuaj sov sov ces cov roj ntsha khiav tsis zoo ces mob no. Ho hais txog dab sab ces dab nyob ib hmos ua noj ces kaj ntug pom kev dab yuav mus ces neeg ho yuav sawv tuaj no ces sib pauv li ntawd. Yog ces mob mob koj ces kuv mus hais yawg Tshuas Pov tuaj saib tus yawg na. Yog tsis pom kuv los ces koj ua tshais, yog kuv los ces kuv mam los ua. Neeg tsis deb deb thiab tsam mus tham tham ntev ces ho los lig lawm. Nkaum tawb kuv sab no. Ob tsev no yawg Tshuas. Nom Phaj tuaj na. Qhov tiam mas tsi na? Tab tom ua qhov tiam mus saib me ntsis nplej nram teb. Saib nplej. Tuaj muaj hauj lwm dab tsi na? Muaj hauj lwm ntag los. Kuv tuaj thov koj mus saib tus yaig. Saib poj niam ntag. Ces kuv niag poj niam xyov li tiag. Kuv yuav txog tav no ces yuav nkaus li ntuj kuj tsis tshav li, kuj tsis los nag li. Ua txhuj txhoo tag li kom pw nthi saum txaj kuj tsis pw, mus teb kuj tsis mus. Phem mob ntsuj ntsoos xwb, tuaj thov koj mus pab saib tus yaig seb tim ntsuj duab ntsuj hlauv yog tim qhov twg li lawm tiag. Cas los ntshe thov koj ua yawg mus pab saib na. Koj tseem maj maj yuav mus teb los thov koj yawg. Pab mus saib tus yaig. Niag poj niam dab tsi cas yuav mus mob tag npaum li no, yuav mus dab tsi los tsis zoo mus li. Thov koj pab saib seb tim txoj twg lawm tiag. Kawg tswv yim tas. Ntawd, pliag kuv mam tuaj. Ces ib pliag koj tuaj saib. Saib tim txoj twg li, hais kom ua noj ua haus los tsis ua li, cem los cem ua luaj, ntaus los ntaus ua luaj los tsis mus li thiab. Ces koj lawv qab tuaj, koj maj maj los thov koj tuaj pab saib tug, koj mam muaj dab tsi koj mam mus na. Ces kuv mus tsev os. Pog ntsuj ntsoos tom tsev tsis muaj neeg saib thiab. Ces tuaj tsev na. Ces mus koj tuaj. Puas nyob tsev os? Nyob ho. Yawg Tshuas koj twb tuaj lawm? Ntsia. Zov. Tsis muaj tawg zov. Yawg Tshuas, koj tuaj txog ces saib tus yaig saib poj niam no mob tas li tas li xwb. Thov koj saib ib tug yaig. Saib tau kawg mas. Peb tug xyab ne yom? Peb tug nyuag xwb. Saib saib tus twg poj niam no mob tas li, nplej los fab ua luaj li, xyov. Saib saib nws puas tim ntsuj plig thiab. Yog Nom Phaj, koj poj niam no tsis tsawg heev lauj. Nws mob mob no mas yog tim niag pob ntoo ua na. Tim pob ntoo thiab. Li os. Koj nrog kuv nyob los no es koj tseem nco koj pob ntoo thiab cas pob ntoo tseem ua na. Ab koj txiv, lub caij no sib tshav sib los nag ntshe kuv tau khaub thuas xwb os. Es koj twb tias tsis mob taub hau tsis mob duav tsis mob qhov twg li, pheej qaug zog xwb tsis yeej pob ntoo ua xwb na as, koj tseem nco nws kawg li. Leej twg niam nco nco li na. Es Tshuas Pov, koj tuaj saib es koj saib li koj xwb ces wb yuav sib ceg wb lub neej yuav puas yuav sib nrauj las. Es koj ho tuaj tham thiab los? Saib li koj na. Koj tus Nom Phaj ntawm koj na, koj tseem tias kuv tuaj saib yaig no li, thov tuaj no koj tseem tias kuv deev koj poj niam puas yog? Lwm zaus koj txhob thov ntxiv na. Koj tus Tshuas Pov no koj yog saib li koj xwb mas tsis thov na, kuv twb txawj saib na, tim pob ntoo xwb. Kom wb sib phiv sib ceg sib nrauj, ces koj nyuag ho tuaj tham thiab no los xyov tseem yuav thiab na. Pub, yog tsis tim taub hau tsis tim qhov txhia chaw ces yog qaug zog xwb mus teb os, tsis muaj dab yog yav cas kho koj na. Mus, mus teb os, mus nyob, mus, mus na. Kuv mob mob taub hau li. Mus na. Nws pob ntoo ua xwb es nws mob npaum cas na. Niam, tus niag tshuaj plaub nplog no muag tsis poob li ua cas? Muag tsis poob ces muag pheej yig me ntsis mas me tub. Los. Niam, coj yim mus. Niam, tsis kam coj niag poj noog koj mus. Nws yuav mus nws mus nws mas, kuv mob taub hau es kuv laj laj hais lus li os. Koj niam, mus teb. Ab, koj txiv, mob mob kuv taub hau li ces koj mus koj mas. Mus mas, mob taub hau los koj mus pw pem luag teb thiab, pw pem tsev teb, kuv dob nroj ntsia ntsoov koj ces kuv muaj zog dob ntsis los mas. Koj txiv, mob mob kuv taub hau luaj li, koj mus koj xwb mas es lwm hnub mam mus dua na. Nej cov niam tub yog cas tsis paub txawj noj ces luag noj xwb los? Cas ua lub neej no ces tias tshav ntuj los khwb ha, yuav tshav ntuj pem hauv hav xwb ntuj. Poj niam Hmoob, yuav tias kom yuav tug hluas no yus pheej mus yuav teb yog los qub. Yus txib mas txib tsis tau li, hais thaum twg mas mob. Tswv yim laus ntshe nyob muaj hluas nraug kab, ntshe muaj hluas nraug thiab. Ua cas nws pheej hais lus txawv txawv mob xwb. Kuv tsis nyob soj, soj tsis pom xwb. Koj tuaj los? Nim no no ces tuaj qev nej rab txuas mus siv no. Yog li ntawd sim mus saib hauv tsev seb puas pom. Kuv yeej kuv hais, hnub ntxias kuv mus liaj mus teb es mob xwb, cas no los mus soj na pom tiag lauj. Koj mas tuag kiag na. Tsis pom lawm es ntshe tej zaum tub txiv lawv muab nqa rau puag tom teb koj. Yog li ntawd koj sim mus qev seb puas muaj lwm tus li rau koj. Ua cas, cia kuv mus qev lwm tus li. Koj mus qev seb puas tau na. Es mus koj tuaj. Pab kuv thiab, muaj cov tom ntaus thiab nplawm os, kuv mas twb tsis ntaus ncaws xwb xwb li os. Koj na. Mob taub hau luaj li. Maiv Puv, Maiv Puv, sim neej no hais tias yuav los hlub kuv no. Mas thov kuv tias, siab phem, siab phem cas npaum koj yuav puas phwj hlo li os. Koj mas tuag tiag koj, mas txij tas kiag na. Koj mus, koj qhov rooj tsis kaw, koj tuag tiag koj. Os, koj tuaj los? Nej tsev twg na? Os, peb tsev nyob puag tim na. Maiv Puv, cas koj los lawm peb nco koj luaj. Koj saib mas, kuv tsis mus, hais tias puab li ntaus thiab. Siab phem. Kuv los kuj nco nco nej thiab mas. Kuv tau deev tsis tau li. Deev tiag. Koj yuav mus lawm twg na? Kuv tas pem cov dab laug ntsis mus los ntsib koj. Ua li ntawd. Ces ua tsaug ntau na mos tswv na. Ua ntawd, mus koj tuaj na. Tuaj tom tsev. Mos tswv, mob kuv taub hau heev dhau lawm, koj pab saib zog. Ua zoo koj. Es koj ua li cas ho mob mas thaum xub xub thawj? Es kuv mus ua teb ces mob mob kuv tej leeg nraum tej no ces zoo nkaus li cia li sau rau saum kuv taub hau no ces mob heev zoo nkaus li mob mob hlwb na. Es ntawd koj mus zaum pem qhov dav zog pem kuv mam li los xyuas es saib mob li cas kuv mam muab tshuaj rau koj noj. Es tsis muaj neeg saib tej no ne, koj rooj los saib. Koj tawm koj cov ploj thiab tawm koj lub tsho kuv muab tus mloog hmov no. Koj tus hmov no ntxim yog tias yog muab tshuaj pleev thiab muab nws kav ib pliag xwb tej nyaj zoo as. Maj mam ntsis mob dhau.